Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, mung khe Dobin Chongpreng sei. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe bo sei. Taoh wo Bihar hathe wo buskang wo election ong nai. Abo khe, aro ni seat joma wo MLA bahchanaima seat bangmo khe 243 ka wo, 243 ka wo. Aboro wo, NDA jut, India jut, akhe tre bangma regional party rao pho no tong ou. Aboro ni bsing yo chung srai srai khe nuh ye phai ha, nomination brang rimo ni yakgu wo, nomination keha NDA hingmo khe chung BJP jut hing mchi ya nai. BJP rao aro wo keha NDA jut wo keha brang ni aboro wo bate naima ni baoh panda wo lekha rimo, MLA bahchanai ni baoh panda wo lekha rimo, aboro wo keha krai ye thanng ha. Ma mi khe aro bini lekha rao, abo je bini document rao wo, bini lekha joto suh nangmo aro wo zai ong ya ni klái ou. Are baoh ye, aboro wo chung simaimo dei khe, Sima Singha hing yag ou, kha khe actress hingmo dei se, abo bini lekha kaya hingmo dei khe ye bung aro wo krai ye thanng ha. Abo bung election bini document ma tang khe ong ya ong thanngmo bai de ong ha khe ye, aro wo, boro wo srai srai khe no India jut buskang wo, keha free khe chung paimo hingmo dei se ong ha, NDA ong ye aro wo, khuisoingmo lekha, ma tang ong ye thanngmo ni baoh panda wo. Are ong khe chung nuhphi ou tre, India jut hingmo ma brang aro wo advance brang skang se tini yo pai ha hing ye abo dei khe khe khlai ye tong ou. Aboro wo Bihar hathe manang wo tre lekha kaya khe regional party bai kma bai khe krai thanngnai khe joma wo, khrouhbroi aro wo MLA seat bahchanai thing yo brang, lekha kayamo khe brang ni, reject ong tha hingmo kau se. Abo no Mayaboti ni dol pho no kláisingphi ou, akhe Awatal, akhe Biswa Kumar bo brang ni dol rao kláisingphi ou. Abo dei khe no tini yo Bihar wo bo Saran district hing yagnaima ni Jitendra Rai hing yagnai, aboro wo pai ha hing ye, brang khakchang khusi khe khum mala rao wailai ye bini dol rao bai khe malai ye, Mahadev Mondir wo khe phai ye puja rao khelaimo nuh ou. Srai srai khe Bihar hathe ni tini yo election se ong ya khou. Himba tre batai yagnaima le 242 wo se batailai nai. Aboro ni bsing yo se taoh wo kri ha already India jut Congress rao advance ong ye keha paisao ye tongsa ong ha. Himba brang ni aro wo election ong yagnaima le, ong ya khou, ong ya khou sni skang wo se, brang already keha paisao ye tongsa ong ha. Aro brang thing yo election ong yagnaima khe, date brang ni election ong yagnaima khe date 6 wo se brang ni election ong nai. Election ong ya khosni skang wo se India jut keha paisao ye tong mi. Are bo ya aro Bihar hathe wo India jut wo je tongnai Congress phongthou no tre ancholic party pho no ongthou te regional party rao tre se brang phaingmai sao ye advance brang ong ye tongmaimo abo dei khe nuh ye tong ou. Ma mi hing khe aro wo, November ni nougkha sal douhma wo khe brang ni vote jan rinchumo no khuisoinglai nai. Abo khuisoingpaimo ni, result, baihkhouhnaima khe spo plái spo chem baihkhouhnaima khe, November ni 17 no no baihkhouh nai hing ye, boro wo srai srai khe Bihar ni Election Commission bai khe, tini sakhlai yagmo kaukma sei, bodei khe se brang batailai thing yo. Akhe Congress rao ni tre, ma hinai, bodei khe no tongmo ni bsing yo pho no, skang wo pho no chung nuh ou, ang saphaimai ya nang buskang wo kma mi khe, Congress rao thing yo tre khrouhsning zaga wo, ma mi hing khe election brang MLA seat ni baoh panda wo lekha rilai thing yo. Abo rilai thing yo, betha khe painai hing ye Congress rao no ba India no jut no asamo bai khe brang, select already se skang khe pai ye se brang baihkhouh ye se bodei khe onglaipai ye tongmo rao pho no nuhphi ou. Are bo ye boro wo, chung nuh ou NDA jut no chung, zai khe daiphoi khe mai ya ongthangmo rao pho nuh ou. Abo dei khe ye tini yo joma wo khe chung nuh wo BJP ni ma tang reject ong thanngmo khe joma wo khrouhdouh ong ye thanng ha hing ye boro wo chung nuhmai ou, bangma news rao wo, bangma media rao, bangma newspaper rao pho no chung nuh ou. Abo dei khe se tini yo Bihar hatheh wo BJP tini yo India wo sorkar tui ye tongmo ni sahka wo bodei khe nuh ye tong ou. Are pho tini yo ang samo bai ya, ma mi khe spo painai, spo chemnai, abo le confirm ya khou. Himba buskang wo November nougkha, ma hingnai sasning, nougkha sachi sasning, sachi sasningma wo, chichaihma wo se clear khe ye si yag nai, spo painai, BJP de painai, Congress de painai hingmo se ong ha. Ma mi khe Congress rao taoh wo already se keha le paisao ye tong mi hing ye srai srai khe chung nuhmai ou, simai ou, abo khe Bihar ni Saran district hing ye naima zaga wo Jitendra Rai hing ye naiha bung Congress wo paisao ye tongmo ni baoh panda wo bo ni nouhba no naisao ye nai ha hing khe, Bihar hatheh manang wo de sorkar, Congress jot rao, India jot rao de achouh ye thanng no hing pho no ma choungphi ou. Are bo ye nang joto bo video no naisao ye tongnai rao comment khe nai ni baoh panda wo no ang kabo phi ou. Ma mi khe nang raisa chiti paithaoh jora nai tongmo no pho no ang khakchangmo yaphaih phi ou. Tre buskang wo video kta maisa nai ni baoh panda wo nang krung ye tong di. Bo chini